sudah ada kandungannya ya ini ya. Ini juga nih. Si Pipi bakti lagi kayak gitu banget ya Allah. Kemarin ada yang belum nggak di situ kurang rame. Saya rasa ya masakan juga itu dia pulang sama maknya. Dia pulang sama maknya Uti. Jadi dia kan ya mungkin masak kompor bareng ini